Ewch i guddio! 10 lleoliad, 8 o sêr Stwnsh ac 1 gêm guddio epic. Tic-toc, mae'n amser cuddio. Dim ond amser. Mae'n rili drewi! Fi'n stryglo. I gan lyfan! Ewch chi! Y tro diwetha, cwrs antur yn y mwd. Y dasg oedd ffindo hwyo'i bach oedd yn cuddio. Mae'n disgusting! Criw, bod ti'n garo fi dod mewn? O iadau ni, ti'n gael e? Mae'n dyfu na! Dim hwyoedd fy ma. Na ti? Yes! Lyflu, lyflu. Rhaid, teith o'n amser! Rac, ti'n siglo fe! A fi a Caddy'n colli'n lle ni yn y gêm. VAR, please. Da ni'n ôl am wsos arall o guddio, ond be da ni'n neud? Wel, 3 tîm sydd ar ôl. Pam ti'n mynd mlaen am hwnna? Ni'n gwybod bod ni mas, Caddy. O'n i'n meddwl bod ni ddim yn mynd i cwmpo mas rhagor. Gada fynd, Jack. Rwy ffili. OK. A bydd angen dewis yn ddoeth ar gyfer y gêm nesaf yma. Pa mae'r gloch yn canu, ewch i gasglu un o fagiau Stwnsh Sadwrn. Mewn un o'r bagiau, fydd yna offer, fydd yn eich helpu chi. Ond mae yna offer, wneith rwystro chi fyd mewn y bagiau eraill, sy'n rhoi mantes i ni. Ni sy'n chwilo. Fydd y bagiau yna yn helpu ni gweld a chlywed chi. Iawn. Ar ôl dewis y bagiau, mae'n amser i chi guddio. A o'n i hefyd yn meddwl sôn i chi bod chi'n chwarae am ddwbl y pwyntiau. Felly mae amser yn tician. Tic-toc, tic-toc. Falle bod ni mas o'r gêm, ond ni dan fantes fynd achos ni sy'n cael chwilio pobl. Nawr, mae Huw a Lloyd ar frig y sgorfwr, so licen ni gael nhw mas gynta. Be da ni wedi gwneud y dda hyd yma'n cuddio, ydy dewis spots, aros yna, a gorchuddio'n hynna efo be bynnag sy'n gwmpas ni. So, da ni'n misio waredig o gwmpas drwy dydd yna, goes. Felly, da ni'n mynd i ffeindio'r lefo cysgod, dwi'n meddwl. Cadw'n cool, a jyst aros yna, a gobeithio bod ni'n mynd i cadw Jack a Caddy ffwrdd. Nath ni ennill wrthnos diwetha. A nes i'n dda iawn yn cuddio wrthnos cynt. Do, a'r wrthnos cyn hynny, nes i'n rili dda yn guddio. So, ni a bach o rowl fan hyn. Ni'n mynd i wneud yn gorau i ddalan i Huw a Lloyd, yndyn ni. Maen nhw'n bell ar y blaen, ond mae yna ddwbl y pwyntiau, pam lai? A da ni'n edrych blaen am y sialens heddiw, a mae'n dibynnu be da ni'n mynd i gael yn y bag na, de. Dwi'n mynd i helpu ni, neu dwi'n mynd i helpu Jack a Caddy. A llai o bwysau na, fyd. Ni jyst yn mynd mas i styro'r pot mwyn na. A ti'n beth ni'n dda wneud hwnna? Na be ni'n neud. Yn union. Na beth yw skills gorau ni. Ti'n beth, ni wedi wneud yn ar heriau sydd gyda lot o le i fynd i guddio yndyn ni? Yn bendant, a dwi'n meddwl, dyma'r lleoliad perffaith i ni jyst rethrag mor bell a gallwn ni, mor gyflym a gallwn ni. Heb unrhyw amharch, os o'n i'n gorfod dewis pwy chwilio amdano ni, Jack a Caddy, swn i'n dewis chwilio amdano ni. Fi'n credu pob her ni wedi gwneud ble ni goffod ffindo pobl, fi sydd wedi ffindo nhw gyd, so os y ti'n gallu cyfrannu heddi, so hwnna'n gred. Digon o gyfathrebu so da Jack a helpu'n gilydd. Da ni yn dda am weithio fel tîm, mae rai fi ddweud. Mae rhaid i bod yn thema trwy gyda'r holl peth. A da ni dal yn ffrindiau, am hynna'n neis. Just about. Tri thîm sydd ar ôl yn y gêm guddio, ac mae dwbl y pwyntiau ar gael yn y Coedwig. Ond, gyda fi a Caddy'n chwilo, mae'r pwysau'n uchel ar y gweddill. Mae'n pawb yn barod! Pan mae'r gloch yn canu, dewch chi nôl eich bagiau! OK. Rhaid off ni. Ond pa fag sydd gan bawb? Rwth ffordd lawr! Cadw fynd rwth ffordd? Ie! Mae lot yn y bag yma. Beth yn y bag, Lloyd? Mae'n clychen yn fan hyn! O na! Da ni wedi cael yn swnllid. Reit te, mae ddim yn ei lot o sŵn.
So mae hwnna'n dechreuad da. Gobeithio dim wigs yw e. O, na! O na! O, mae hwn yn ridiculous. Gwrando ar y bag ma. O, waw. Maen nhw'n eitha sili, maen nhw wedi aros lawr fan'na ca. So ni'n gwybod beth sy'n nhw. Helo, Hugh a Lloyd, mae da ni walkie-talkie. Fel na ma Lloyd a Hugh, maen nhw mor hyderus, maen nhw'n meddwl sneb yn mynd i ffindo nhw. Fi yw'r bos, a fi yw'r helper. Ideal, gyda ni helper. O, mae'r ddim yn siarad! Oce, iawn. Dan, sa'n gweld dim i'r ar y wig ma. Rhaid, dyna. A wel, Amdani. ar ôl ti, mes. I nhw'n mynd i fynd i'r man pella pob tro. Be di'r plan? Fynd mor bell o'n i'n gallu, ia? Ma'ch amser chi bron ar ben! Quick, we've got to go quicker. Dwi'n siŵr na wedi plannu ar y funud. Fi'n gwybod lle fi eisiau mynd. Fi'n meddwl mynd holl ffordd o gwmpas, a wedyn benni lan, a ochr arall i nhw fyna. A bydd rhywbeth yn disgwyl hwnna, hyd nhw wedi gweld ni redeg y ffordd arall. Dwi'n plan i fi, mes. 3, 2, 1, enjoy! Rhaid te, cwna. Maen nhw ar y ffordd. Dothen ni lawr ffordd na? Na do, hwnna yw'r hewl fyna. So os nhw'n dod lawr fan hyn, Duw, da ni'n di mynd y bell iawn o gwbl. Na, ni'n trapped os dewn nhw lawr fyna. Ffordd na da ni di dod? Ie. Mae'r cwmpo mas yn dechrau'n barod. Mae'na alarwms yn mynd off. Josh! Yn meddwl ni'n gallu clywed cerddoriaeth. Fi'n credu ni'n eitha saff fan hyn, reit ar yr boundary. Hugh! Mae Jed a Leia yn fyncw. O, maen nhw fod bagswn, kid. O na, ni'n bentra mewn i'r rhywle tywyll nawr. Mae'n gweud spooky, yn dwi? Eist! Tre'n ennill fan hyn. Fi'n ofan. Na, so nhw mewn fan hyn. Quick, wyll ni symud. Ia, Strapi amser! Sori. Be sy'n dechrau de? Yn eich bag? Dim byd sy'n ei sŵn. Maen nhw allan o'r Sgynnon ni ddim llygad hyn o bryd. Boi'r dde. Nhw wedi trwy'r dde o'r twnnel, nhw'n dod ffordd hyn. Pidwch bod rhy hyderus. Ni'n gwrando am Leia a Jed achos nhw sta'r bag sŵn. A fi actually oedd glywed... Ma' na sŵn fan hyn, ond sa'n gwybod os taw nhw yw e. Gad i nhw, maen nhw'n rhy swnllyd. Ia, splitio nhw. Mae ddaliau ymhwythion yn llythrenol yn bob man. So os newn ni fynd yn isel fan hyn. Gallu clywed rhywbeth yn symud. O'n i'n myfio sŵn. Ond sa'n gwybod os taw adar yw e. Os modd ni mewn fan hyn. Dyna ni ddeud, ar ffin y gêm, mae'r cwrs golf yma. Ni roed ar y edge. Ewyr am dyma. Cyn i mynd i aros. Da ni'n saff yn hyn. Sa'n credu newn nhw ffindio ni fan hyn. Os da ni jyst yn gorfod lawr. Hei, lawr! Mae'n clachen yn hyn! O na! Y stori hyd yma ar Cuddio. Gyn, dwi? Aros leiti. Serious nawr. Mae'r gêm yn parhau. Cadi a fi sy'n chwilo, a ni angen help. Gawn, Jack? Ni angen clue. Come on, ni yn erbyn y cloc. Amser gyrru selfie, so... Tan ni dynnu llun gyda na. Newn ni'r awyr. Alle hwnna fod ar y green screen. So mae Jed a Leia tu fas, dim cysgod dyn nhw. Yn uchel rhywle, fi'n meddwl. Falle bod nhw lawr fyna. Lli fynd lan fan hyn, falle. Maen nhw ar y ffordd i fyny, brysio. Mae Lloyd a Hugh bendant lan. Maen nhw ar y ffordd. Fi wedi gweld nhw. Maen nhw jest tu ôl. Hwna. A ni'n agosach? Ie. Come on, Gawn ni weld nawr beth sydd yn ni. O, go. Bydde newydd spotio nhw. Yn dod dros y bryn y fyncw. Ar y funud.
Mae hwnna gosylltiad y le yna gydio i ni. Jack! Aros deiti. Serious nawr. Is full on di gweld rhywun. Ble ma nhw? Mae nhw wedi symud te. Maen nhw wedi symud. Ti eisiau meddwl am y limerick? Ti'n da am y text? Dwi ofnadwy am ymryd, ond be gwell i basio'r amser? Reit. Da ni'n mynd am classic Lloyd a Hywan, dewis spot, y garos, mor isel a phosib. Da ni wedi rhoi'n hynna mewn cornel. Mae rhaid i ni jyst aros. Bendant i gweld fo. Sheri boys, unrhyw beth i weid wrth y camera? Hyw Lloyd, ni di dal chi. Ond, ble mae pawb arall? Ni'n rhedeg mas o amser. Mae'n spot bach neis. Hei! Hei, sa'n llawer o beth o picog. Mae'n ni gael picnic fach fan hyn. Ydy Robin Goch yn unrhyw beth i wneud i fe? Jyst croesi bysedd mae Becca a Gareth i cael ei ffindo. Aeth Gareth a Becca i guddio. Deg! Yn felyn llawn chwys heb ymbincio. Naw! Enillwyd y gêm. Wyth! Heb fynd ar un tren. Saith! A nôl i Pembrey unwaith eto. Chwech! Ei, oedd hwnna dda. Go na. Pum! 4, 3, 2, 1. Y tîmau pinc a melyn yn ennill dwbl y pwyntiau. 12 o bwyntiau'r un iddyn nhw. Sheri boys. Ond dim ond 4 i Hyw Lloyd. Yeah! Da le o bai! Roedd chi'n ffeindio ni! Ddim chi oedd yr unig rai! Lloyd, Hyw? Na? O, yn lwcus. A chwarae teg, oedd hwnna yn anodd nag ydde Cuddio. Rhi anodd i fi. Ie, wnaethon chi ffindo llefydd ffantastig i guddio. Ond, Diolch, diolch. siwt mae pethau'n edrych ar ôl y gêm o hwnna re. Linda, gyda 53 o bwyntiau. Hyw Lloyd! Nhw dal na. Nhw dal na. Ond, mae fe'n agos, boys. Yn ail, Gareth a Becca. O, be? Y 44. Agos! A Jed y Leia, ddim bell tu ôl, gyda 40 o bwyntiau. Felly, ers i Cuddio a Jack gadael, mae pethau'n agosau. Ie, mae hyn yn golygu y tîm nesaf sy'n gadael y gêm guddio yw... Nib! A chi gyd yn aros yn y gêm. Wel, tan tro nesaf. Be sy'n digwydd tro nesaf, ta? Wel, na i weithio chi, ond... Mae'n rhaid chi dal fi! Y tro nesa! 10% o 60 yw 6. Os o'r ffordd i fi! Wel, mae'n wyllt yma. Dim fi. Rhaid, ni'n gadw fe!